Diyos marhay na hapon po sinugubas mga tugang. Pagirumdom po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sindong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man po importante urog na sa laogan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibig kang orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo siniba pa mga kalamidad. Sa ngalan kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mga pangaiipodigi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan. Na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan at amanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumoto na Ama. Kasi mo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwa nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Nuestra Señor de Salvación, Nuestra Señor de Salvación, San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sinagabos mga tugang. Ngunyan iyo po ang solemnidad kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, hade kan gabos na linalang. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo po ang minasunod. Thanksgiving offered by an anonymous. Thanksgiving offered by Mark B. Leron, Engineer Anjan M. Reliano, Bob Christian Piamonte, Mejorada family, Peps Himoro and family, Balaguer family, Casey Mier, Marcelo Barnuevo Jr. and family, and Thanksgiving for Zenaida, offered by Balde Perez family. Special intention to pass the November 2023 licensure examination, offered by Guantero family. Special intention for good health of the family protection and for passing the board examination, offered by J. Climaco. Special intention, prayer for fast healing and recovery of Maria Fe, offered by Zamudio family. And special intention, offered by Princess Barnuevo. For the eternal repose of the following souls, for all souls, offered by De La Peña family. For the death anniversary of Manuel, offered by Belga family. For the souls of Rodolfo and Salvacion, offered by Balde Perez family. For the souls of Antonia and Lilia, by Dino family. For the souls of Guillermo and Amparo, offered by Miranda and Martinez family. And for the soul of Higuina and Dinky, offered by Miranda and Martinez family. Panawanin Diyos, matindugpan gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sindo ka Bos, mga tugang. Marhay na hapon man po, Father. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, dako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan noon. Ginoong maumikan, sinasamba mika, pinapaguraway mika, pinapasalamatan mika, pulikan na pula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa langit nun, Diyos Ama, Pagkaman, kagurangan
Mamibi kita. Diyos na makakamhana sinding kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang. Kay raking warasan ng bilog na linalang, natalingkas sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin magumaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahodan kan mga panahon. Amen. Aleluya kan tataramon. An kagurang na Diyos mismo ang magiging pastor kan banwaan kan Israel. Himatayon po niya to an enat na mabasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli ta siring ang sabi kang kagurang ng Diyos, uya ako, mamangnuhon ko ang sakong kawan, asin ririparuhon, siring kan pagmangno kan pastor, sa iyang kawan sa aldaw na siya, nasa tahaw kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kaiyan, ririparuhon, ko ang sakong mga karnero, aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkawararakan ninda, kan aldaw na madagom, asin malumlom. Ako ang magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako ang magpapalo ko sa inda. Olay kan kagurang ng Diyos. An nawara hanapon ko, an pinalayas papaulion ko, an nalapuan bibindahan ko, an may hilang papakusugon ko. Asin an mataba sa kamakusog babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanosan. Manungod sa indo kawan ko, siring ang sabi kan kagurang ng Diyos. Hala, huhukuman ko ang lambang magkalaban, an karnero asin an kanding. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, dai ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapasabsab niya ako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara. An sa kong kalag pinapaginhawa, inaantabayan niya ako sa mga gira ning kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kaiwal. Linalahidan mo ninla ng pahamot ang sakong payo. An sakong kupa nagsusupay, karahayan asin marahay na buot, an maglalamag sako, gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Magierok sako sa harong kang kagurangnan, sa kahalawigan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Huli ta si Kristo na buhay liwat hali sa mga gadan, gabos man na mga nagadan sa iya man nabubuhayon. Himatayon po niya to ang ikadawang mabasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan si Kristo pinagbangon hali sa mga gadan, ang tinagba kan mga nagtuturog. Tasiring na unong kan tawo na kagadan, huli man kan tawo ang pagkabuhay liwat nin mga gadan. Tasiring na aki ni Adan ang gabos nagagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay. Alagad ang labang saro sa sadiri niyang lugar sa pasunod-sunod, tinagba si Kristo. Asin pakatapos ang mga sadiri ni Kristo sa iyang pagdatong. Pakatapos kaini ang katapusan, kuno arin ipapaubaya niya ang sa iyang kahadean sa Diyos asin Ama, pag mapawaran niya nanin saysay ang gabos na prinsipado, gabos na protestades,
sa kakapangyarihan. Huli ta kaipuhan maghadi siya sagkod ikabugtak ang gabos na kaiwal sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal, mawawaran bagsik ang kagadanan. Pag maipasakop na sa iya ang gabos, dangan siya mismo ang aki, mapasakop man sa nagpapasakop sa iya kan gabos. Tanganing ang Diyos, maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo, susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, pag magabot na ang aki kan tawo sa sayang kamurawayan, kay ban gabos niyang angeles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway. Titipunon sa atubang yan gabos na nasyon, asin susuruway-suwayon niya sinda, siring na siniruway-suway kan pastor ang mga karnero sa mga kanding. Papatindugon niya ang sayamang karnero sa tuon niya, alagad ang mga kanding sa wala. Dangan masabi ang hade sa mga nasa tuon niya, madya mga binindisyonan kan sa kung ama, manaha ani tinagama sa indong kahadean, puon tugdason ang kinaban. Tanagutom ako, asin pinakakanindo ako. Napaha, asin pinainom. Dayuhan, asin pinadagos. Huba, asin ginubingan. Nagehelang, asin sinungko. Ibinalanggo, asin dinalaw. Dangan masimbag sayan mga suripot, kagurangnan kasunuarin mika nahiling na nagugutom asin pinakakanyamo. O napapaha, asin pinainom nyamo. Kasuwarin mi ka nahiling na dayuhan asin pinadagos niya mo o huba asin ginubingan niya mo. Kasuwarin mi ka na nahiling na nagehelang o nabilanggo asin dinalaw niya mo. Masimbag sa indan hade, amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman na ginibo nindo sa sarukay ning mga tugang kong urog kasadit, sako nindo iyan ginibo. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako, mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan, na itinagama sa diablo asin sa iyang mga anghel. Tanagutom ako asin day nindo pinakakan, napaha asin day pinainom, dayuhan asin day pinadagos, huba asin day ginubingan, naghelang sa kanabilanggo asin day sinungko. Dangan masimbag man sinda, kagurangnan kasuwarin mi ka nahiling na nagugutom o napapaha, o dayuhan o huba o nagehelang o nabilanggo, asin daimi ka pinagmangno. Dangan masimbag siya sa inda, amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman na dain nindo ginibo, sa sarok kay ning urog kasadit, dain nindo iyan sako ginibo. Maharali ini para sa padusang daing katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Ultimong Domingo, ngunyan kan kalendaryo liturhikal, kan sa tuyang inang simbahan. Tapos na ang sarong cycle, kan mga selebrasyon, mga kapiestahan, mga solemnidad. Sa masunod na Domingo,
panahuna kan Adviento. Yaon kita ngunyan sa pagselebrar kang Solemnity of Christ the King. Si Kristong Hade, Cristo Rey. An hade baga mga tugang sarong lalaki na makapangyarihan, mayaman, famoso, pinagsusunod kan sa iyang mga nasasangkuban, makusog an pwersa militar, nang sasakop ninibaman na mga kahadean. Iyo ini kadalasan an sa tuyang ideya, retrato, imahen, pag sinabi niya tong hade. Kaya napapaisip ako kung tama ba ya na apo doon si Kristo na hade. Tama ba ya na iselebrar niya to ang solemnidad na iningon niya na ultimong Domingo kan taon? Anong klaseng hade si Kristo? Anong klaseng hade ang pinagsisirbihan asin pinagseselebrar niya to? Paanong hade si Kristo? Tama, we do not normally use the word king to describe Jesus because we associate such word with power and majesty. And Jesus did not display that kind of power and majesty. Siguro nadangugta nangani su argumento na papaano man nga Father maging hade ang sarong tao na ipinangaki sa babahugan kan hayop. True, Jesus was not the kingly, majestic type. Kan pinagtentaran baga kan demonyo si Yesu Kristo duman sa lantad, pinahiling kay ini sumang kahadean kan kinaban. Asin sinabihan siya kang demonyo, mapapasaimo ini kung sambahon mo ako. Asin sinimbagan sa tuyang kagurangnan, Diyos sana ang dapat na pinagsasamba. Pinagtentaran si Jesus ni Satanas na ipahiling, ipamalas ang sa iyang kapangyarihan. Pero pinagsayumahan ini ni Jesus. Jesus avoided all shows of earthly power and authority. Hade si Kristo, huli taigwa siya nin kahadean. Pero ang sa iyang kahadean, sa lungat na maray sa klase, kan kapangyarihan, naigwaan kinaban. Ang ibang tao pa anumuya, na paghadean, asin imanipula ang iba. Pero warang ining lugar, sa kahadean kang Diyos. Itong mga taong makapangyarihan, pwede asin sa kadaklan na beses ngani, tunay na pinag-aabuso ang sa indang kapangyarihan sa kadakol-dakol sa ng paagi. Pero kung hilingon niya to si Kristo, powerless siyang maray lalong-lalo na sa krus. Malangani may nagtarambaga duman na miron, duman sa Golgotha, sabi, sinalbar niya nga ngayang iba, isalbar niya man ang siyang sadiri kung siya talaga ang Kristo kan Diyos. Ang mahalaga pa no sa kahadean na ini ni Kristo, warang iba kundi ang pagserbi asin ang kapakumbabaan. The values of Jesus' kingdom are service and humility. Kung muya mo na maging pinakadakula, pinakamatibay sa kahadean na ini, kung muya mo na maging matibay asin makapangyarihan sa kahadean na ini, kipuhan mo na maging siring sa sarong aki. Nagtitiwala, nagsusunod, nagpapakumbaba. Kung muya mo na maging parasunod, kung muya mo na maging disipulo kan aki ning Diyos, kay puhan mong pasanon ang krus, arual daw, kada minuto, oras-oras. Siring na pinasan ni Kristo ang sa iyang krus. Takun muya mo magbalos, ibalos mo lugod ang pagpapatawad.
as in pagpapasensya. Because there is no place for violence or retribution in Jesus' kingdom. Indeed, Jesus is king, but his kingdom is not of this world. Kung hilingon niya to mga tugang ining konteksto, kan pagmukna, pagpuon, kan selebrasyon kan Christ the King, pwede niya itong kuwaon sa sarong sinurat kan sarong Christian historian. Paliwanag kay ining author na ini that it was because nations and states were abusing their power that Pope Pius XI introduced this feast in 1925. So this is only a recent feast in the church. And abuse of power is what led to its introduction, using power in the opposite way to Jesus. Jesus did not abuse power. Jesus, the humble king, is an example to those who abuse power. That abuse of power has no place in Jesus' kingdom. There is no envy or greed or lust for power in Jesus. Ang kapiestahan, ang solemnidad pala na ini na pinagsaselebrar tangunyan, sarong komentaryo, sarong simbag, sarong reaksyon, kan satuyang inang simbahan sa mga makapangyarihan sa kinaban. Ninhulit ako ni hilingon niya to mananggad ang buhay ni Jesucristo, imbes na mga importanteng tao, imbes na mga makapangyarihan, imbes na mga igwahon, ang pinakasalamuhan ni Jesucristo, ang sa iyang pinadagos itong mga daing-dai, mga pinaghabuan kang sosyedad, mga parasingil nin buwis, mga dauton, mga parakasala. Imbes na magresibinin mga balaog, si Kristo ang nagtao nin regalo. Regalo nin salud duman sa nagehelang, regalo nin paghiling duman sa mga buta, regalo nin pagtalingkas duman sa mga pinagsaniban, regalo nin pagpapatawad duman sa mga nagbabakli. Imbes na korona, nigwang dakulao na diamante, ang sa iyang naresibing solamenteng korona sa bilog niyang pagkabuhay, iyuan korona nin tunok. Imbis na magayuno na trono ang sa iyang pinagtutukawan, duman sa krus, duman sa kahoy na porma sa krus, ang sa iyang napapakuan. Imbis na gyera, kayamanan na sin pamumulitika, ang kahadean ni Kristo sarong kahadean nin katotoohan na sin buhay. Ang kahadean ni Kristo sarong kahadean nin kabanalan asin grasya. Ang kahadean niya sarong kahadean nin hustisya, pagkamuot asin katuninongan. Bako na siguro harayo kung ang masulod na punto sa satuyang pagurup-hurup, iyo na hilingon man ang satuyang sadiri bilang kaayon sa kahadean na ini. Bilang nasasakupan kan hade na iyo si Kristo. An enot syempre, this feast is an invitation to all those who hold power or authority of any kind to compare their use of power or authority to Jesus. Magayon na haputon niya ito ang satuyang sadiri, are we using our power to serve others or to manipulate? Are we using our power to build up a more just society or to further our own interests? Are we using our power in any way
that might cause pain to others or in a way that could help to alleviate pain. Pangadua, lugod maging inspirasyon niya to ining sa tuyang ebanghelyong nadagugta ngunya na Domingo. Nalugod kita magtabang duman sa mga nagugutom, sa mga napapaha, sa mga estranghero, sa mga warang pinagbabado, sa mga nagehelang, sa mga nabibilanggo. Dinhuli tayaon sinda sa inda an sa tuyang kagurangnan. Sa pagtatapos kaining sa tuyang pagurup-hurup, magayon na subliunta so sinabi ni Mother Teresa. Sabi ni Mother Teresa, many today are starving for ordinary bread. But there is another kind of hunger. The hunger to be wanted. The hunger to be loved. The hunger to be recognized. Nakedness too is not just the want of clothes, but also about loss of dignity, purity, and self-respect. And homelessness is not just want of a house. There is the homelessness of being rejected, of being unwanted in a throwaway society. The biggest disease in the world today is the feeling of being unwanted and uncared for. The greatest evil in the world today is lack of love. The terrible indifference towards one's neighbor. Sa pagtatapos kan sa tuyang taon, pinagtatawan kita nin solusyon. Sa kadakol-dakol na problema, asin kahaputan. Asin ang solusyon ay pinagtataw sa tuya, iyo ang realidad. Nan sa tuyang Diyos idinusay ang sayang sadiri, ninhuli sa pagkamot. Asin ang pagbabago na sa tuyang pinag-aasam-asam, dai mahihimo kandarakulang pwersa militar. Dai mahihimo nin pakikipag-argumento o kaya pakikiiwal. Kundi sa pagpapasakop sa kahadean kan Diyos na an armas sana iyo ang pagpapatawad katuninongan asin pagkasararo. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sarong kagurangnan na si Hesus Kristo, bugtong na akikan Diyos asin namon dagikan sa mga bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili nilang, saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya na kaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig siya halos sa kalangitan, asin nanit laman, huli kang Espiritu Santo, ka Birhen Maria, asin nanit tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin inubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan, asin sa minakat sa langit. Nagtutukaw sa toka nama, asin mamuraway na balik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean din katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaunin buhay, nagikan sa ama asin sa aki. Siya kay baka nama asin ka na aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubot sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig na ang kahadean kan Diyos, pinapahayag nasa kinaban, asin may pusong nagpapasalamat, mamibi kita sa kaibahan ni Kristong hadean sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, makautob kan sindang mga katungdan,
na maging tanda nin paglaom asin liwanag para sa mga bihag nin kadikluman nin kasalan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga namamayo nin mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-urulay sa pag-atubang kan mga isyu na nagsisiblag sa inda. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamilya. Tanganing sa saindang kaluyahan asin kawaranin paglaom, ang mga inaapi nin mga kapangyarihan na dainin dakhayang labanan, ang mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis asin mga nagmumundo, makuakan kusog, ranga asin paglaom kay Kristong Hade. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamilya. Tanganing huli sa pagmangnokan sa indang pamilya asin katuod, ang mga nagehelang, makamati kan nakakapaumay na kapangyarihan ni Hesu Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, magugma sa kapanoan kan langit no na kamurawayan, kaiba si Kristong Hade. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong kagurangnan. Langit no nama, tabay kaming may pamati an sa imong karahayan asin kabutan, sa gabos niya mong masabatan, tanganing kun kami apudon sa pagtaong kwenta kan sa mong buhay, makuha kaming makawiwili sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Aleluya kanyo Eucharistia. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idungatang makumalugod kang Diyos sa mong makakamhan. Ako ay manlugod kan kagurangnan anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagdudulot sa imo kan sakripisyo na ipagipagulian in tawo, mapakumbabang namimibi na nakimuman sana, magwara sa gabos na nasyon, kan mga dulot in pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan, ang bugtong mong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na lilalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sa diri sa altar kan krus bilang dayong digta asin matuninong na sakripisyo, nautub niyan mga sakramento kan pagtubo sa katawuhan, asin kan sinakop mo ang gabos na nilalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadean in katotoohan asin buhay, kahadean in kabanalan asin grasya, kahadean in katanosan pagkamot asin katuninongan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, iganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak, ni dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo iwat itinakayan, sakot na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagay, huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimiwi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asinan kapangyarihan, singan at kamurawayan, sa mga kapanahunan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinataw sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkaniguan na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kan katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang nagkinanhaw kasing dugo ni Kristo, sagod sa buhay, dahil kasakoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagulangnan kami nag-ako kan kakanon ninday pagkakamagagadanon. Namimibi tanganing nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hadi kan gabos na nilalang. Kami mabuhay kay iba niya sa lagit no nakaadean sa kudpaman. Siya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matupaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po kita ng second collection para po ini sa tada Sunday. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado sin Domingo, nagabot po sa 39,864 pesos and 60 centavos. Anambag po niya to sa 4:30 p.m. na misa, nagabot sa 4,170 pesos and 25 centavos. Ang second collection nagabot man po
to 7,578 pesos and 80 centavos. Ipinapaisiman po na ang pilgrim image ni Our Lady of Lourdes mabisita sa Satuyang Parokya sa Nobyembre 29, aldaw ng Miyerkules. Magkakaiga po nin welcome mass sa oras na alas 7 sa pagkaaga. Asin ang farewell mass, gigibuhon po sa Nobyembre 30, aldaw ng Huwebes, sa oras na alas 6:12 sa pagkaudto. Iniimbitaran po kamo sa pagsabat asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Sa Disyembre 8, aldaw na Biyernes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang oras kan mga misa siring sa aldaw na Domingo, 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Siring man, available na po sa Satuyang Parish Office ang 12 inches na replica image ni San Judas Tadeo. Mauwat man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous sa may kantidad na 20,000 pesos, 1,800 pesos, 1,500 pesos, 1,400 pesos, duwang 1,000 pesos, anonymous 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, asin 100 pesos. Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family, 500 pesos. Salamat po sin Diyos mabalos. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga nanalig tinaban, si Jesus naroon sa mga katauhan, karayuhan liman, palumatanwaan, siya naroon yan, tungkol yan. Karayuhan liman, palumatanwaan, siya naroon yan, tungkol yan. Good afternoon.